Jadi sahabat kita tutu sonari itu pembacaan sejarah. Inna rohanami hohom majoita dihudulat tabe asaboy tapayutihut asaboy adong memehonot tahaduan tu aka generasi-generasi berikutna. Tarsongono mapartordingna. Latar belakang terbentukna punguan sialagan di kota Batam. Parhorasa madihita saluhutna pinuji matuhat debata namanupak pasu-pasuna dihita saluhutna poparan ni daopui namar sangap rajai raja sialagan nagabe. Ditorop ni pinopar ni daopu tutu ubay nararat matutu aka poparan na tutano parserahan pangaratuan saha tuluat kota Batamon. Ia tano parserahanon namar gorma 50 Batam. Sada pulo nama Sabelga di Provinsi Kepulauan Riau. Noaing pemekaran magabe sada Provinsi Kepulauan Riau Indonesia di tahun 2002. Di hati hai terbarita dosa tubuh napasogit ia Batamon godang inganan ni aka parkarejoan ido ubayan namar luba-luba na uzui aka hita nasian bo napasogit mangalului aka padaraman na lumehet jala pola tardodo tuluat Batamon hinorhon ni aka hapogoson nang hahurangan di aka keluarga tabe ubayan na ikol lakahonota tuluat Batamon mangalului ngolu-ngolu na boy mangurupi jala padenggaton aka ekonomi ni keluarga tabe. Dumutusita marhite tangiang dohot poda ni na tua-tua sian bona pasogit jala martinangi do tutu Tuhan debata parholongi sahat dohita sahat tu saunari sian naung leleng mahita di Pulau Batamon dapot tado tutu ima akan apinarsita ni rohata boy tutu taruli hita sian pasu-pasu ni tuhatai aka parkarejoan hamoran hasangapon nang hagabeon. Sejarah pasibor kota Batam. Ditikina di paporhat na tua-tua hita tutusian bona pasogit di memehod do tu hita akapoda asa ingot hita di akapoda ni na tua-tuai nang sian akan namar holong ni roha totu di pasaha do tangiang na tu debata asa di bagasan pangaramotian na hita di tano parserahanon adong do poda ni na tua-tua namadok molo di pangaratu ako amang inang benget jala burjuho marna tua-tua asa tadamaho na niajaran ni damang dohot dainang jalai kotopotomu do na tua-tuam di tano parserahan hobar tu sido diragam ni marga di halak batak na totu adong dope usolhot diaka na mardonga tubu didok na tua-tua tapulo naik do diaka na mardonga tubu lapatan na dang tarpapulik manang tarpisahon diaka na mardonga tubu di baheni do diragam ni namasa di tonga-tonga ni parngeluonon baik las di roha nang dok di roha dinggam manian molo sahudulan diaka na mardonga tubu jalaboy dasip akka ulaw ni diaka pangurupion ni akka boru dohot pameruon nang songoni bere dohot ibebere disadani roha manuhuk ulaw ni diragam ni sudi akka ulawon di habatahon nang songoni diaka tarobo ni sada-sada marga nang jumolo di parwahon akka na tua-tuata na parjolo di Pulau Batamon totu marhite paniroyon sian tuhata di parrohai do tutuna tua-tua ni ima keluarga almarhum be sialagan jala dijalahina tua-tua do tu muka kuning atik adong tutu marga sialagan marhite basa ni Tuhani jupan nasida dohot na tua-tua bapak insinyur o sialagan nang piga-piga akan na tua-tua do pena adong di luat na asing di Pulau Batamon tarsongon opu Jeremy sialagan boru sitohang o sialagan boru lubis jabenar sialagan boru huta barat amang boru nami nainggolan boru sialagan opu ni si Rafael sialagan boru sinaga sialagan boru manulang dohot na boru nami boru sialagan di pajupahot do nasida laho mabain sadapungan ni opu raja sialagan dalam nasida malaho papunguhon aka pinopar ni daopui jala asa adong di aka pangalualuon di tano parserahanon molo adong namasa di tonga-tonga ni marga sialagan nang aka po parana di parjupangan yakan na tua-tuai sekitar tahun 1900 sia di Patupado di Tanjung Piayu di Gereja Pentakosta di huton ni keluarga almarhum pendeta Opu Haposan sialagan boru purba adong mali mahalak na mangarang rangi taringot di nalau pajongjok gompunguan sialaganon ima almarhum pendeta Haposan sialagan inang boru purba Nadab boru sialagan almarhum be sialagan boru simamora opu o sialagan boru manurung dohot opu Jeremy sialagan boru sitohang sian parpunganon di bain nasida ma songon guarni pungata na ujui ima pungan raja sialagan boru bere ibebere jala di pasahat na ujui tu
almarhum Bapak B. Sialagan di Pajongjong ma sebagai ketua, jala Amang O. Sialagan nagabe sekretaris. Jala dinama kalason nang terbentuk pungani di patupa ma pertangyangan perdana di bagasan keluarga ni Pak John manang Opu Jeremy Sialagan boru sitohang dalam majalo tangyang tutuhan debata asa anggiat lam tu hebang nama tutupungan marga Sialaganon marura tutoru mardaka tu siamun tu habirang marbulung nang tu gijang. Di pardalanan ni punguata marga Sialagan dinalam tu hebang na tutu nang tuluat na asing di parrohai tu hata doakan na tua-tua di mona pasogit laho mabahen sada acara pesta bolon dohot rapat kerja nasional di Samosir tahun 2010 sada di huta Sialagan Abarita na di dohotan yaka pengurus-pengurus punguan Sialagan Tarlumobi Manasian Pulau Batamon. Jala di detap pemadisi guarni punguata berubah nama jadi Pasibor Parsadaan Sialagan dohot Boruna. Jala ditikina patupan pesta bonatau kita di tahun 2024 tabai ma guarni punga tahun ima Pasibor Kepri. Di Sialanong bergabung dosian luar Pulau Batam tersongon luat Karimun dohot Tanjung Pinang. Jala sahatu saunari adong mahita onom sektor. Sektor Batuaji, sektor Tiban Sekupang, sektor Batam Center, sektor Tanjung Piayu, sektor Tanjung Pinang dohot sektor Karimun. Di tahun 2024 tahun tutu molota bilang-bilang Indonesia tahun nang salpu tahun 1910 sia nunga marumur betutu pungaton 25 tahun. Tung mas saibal gado pasu-pasu ni Tuhan naung tajalo di pungata ragam niaka naung tabolus di pungata dilas ni roha nang arsak ni roha nang dok ni roha. Di baheni disakabi BPH Pasibor Kepri laho patupahan ulang tahun pesta perak napa 25 hon. Asarap ita laho makalason umur ni pungata naung di basa-basa tuhata jala ima naung tapes tahun sadarion walu September 2024 di Aula Pakuba Buana Central Park Batuaji. Jala satu saunari manotong doa sini rohani tuhata anggiat matutu pungaton gabe hawaran ni pasu-pasu di tuhata jala gabe pasu-pasu diakan na humaliangta dalata mau pajagar ron sahala ni oputa Raja Sialagan nang pasangapon na marhuasoi ima Tuhan debata. Songoni mana boy hupatol hasami sejarah singkat ni Pasibor Kepri. Molo tungadong dia kahatorangan namin na hurang lub. Boy marap hita paunehon jala parjolo hami mangido maaf di na hurang lobi hami patol hason sejarah ni punguata Pasiboron. Paltima bulung ni sihala lomakma bulung ni opu-opu. Manupak ma oputa debata makkorasi ma sahala ni daopu. Asa eme cita batua ma parlinggoman ni Siboro amata debata masih leho tua sude bahita popara ni Pasibor Kepri di Parorot. Horas songonima naboy di patol hasami sian sumber informasi ima insinyur O Sialagan boru manurung dohot Amang Opu Jeremy Sialagan boru sitohang disusun oleh BPH Pasibor Kepri 2024 mau liate